Keda te siis ootate sinna veekäitlusoperaatori erialal õppima? Kui me räägime siis nullist alustajatest, siis ootame eelkõige noori, kes on lõpetanud keskkooli, omavad huvi veemajanduse ja tehnika vastu, sest et tänapäeval on hästi paljud peaaegu kõik Eesti veeposeamad on ju uuendatud, on hästi palju on sees digitehnoloogiat, kaugijuhtimisi, et siin on sellist taipelikust jah vaja, aga see on ka õpitav. Neid me ootame, keda huvitab see, et kas meil homme üle homme ka puhast vett juu on, kas meie reovesi on puhastatud, kui ta loodusse läheb. Aitäh sulle, Ivar! Ja keda hakkas nüüd rohkem huvitama seriala, saab rohkem infot lugeda Järvamaa Kutsehariduskeskuse kodulehelt. Ole kursis töömaailma teemadega. Klikki telli või subscribe ja näe kõige uuemaid videoid esimesena.